ارتباط بتدوير هذه المواد البلاستيكية والأثر البيئي ديال هذه الصناعة. عندها أيضا تحدي كبير بالنسبة للمواكبة ديال الأشغال الكبرى ديال البلاد. وهذه الدورة اللي هي الدورة العاشرة ديال بلاستيكسبو هي مناسبة للمناقشة مع الفاعلين على هذه الرهانات، التحديات والآفاق ديال هذه الصناعة مستقبلا باش تواكب هذا التطور اللي كيعرفوا بلادنا تحت القيادة الرشيدة ديال السيد الرئيس. تبارك الله عليك. عليكم السلام. تقدري تكلمي على هذا الموعد الجميل اليوم؟ أول حاجة أنا بسلم على أهل المغرب كلكم بصباح الخير عليكم. أنا داليا نوار from Egypt من مصر. أول مرة نشارك في المعرض هنا معاكم في المغرب. إحنا شركة سيتي باك باكينج، كل ما يخص الكرتون والطباعة والورق. أول مرة بنشارك معاكم في المعرض، وإن شاء الله تتكرر تاني ونحقق معاكم نجاحات أكتر. وبنشكر الملك محمد السادس على استضافته لينا كلنا، يعني إحنا من مصر من كل المشاركين في المعرض، وبنتمنى التوفيق وادعوا لنا. شركة سيتي باك من مصر بتسلم عليكم كلكم. قولي لي الكلمة، واش شي نهار يعرضوا عليكم تجيو مرة ثانية، تجيو هنا مرة ثانية؟ طبعا المغرب حلوة جدا، شعبها كلهم حلوين طيبين. بقالنا يومين في المغرب بجد مبسوطة جدا، وإن شاء الله هنخلص المعرض وهلف المغرب كلها وكازابلانكا عشان كازابلانكا حلوة قوي. وبشكركم واتمنى ان انا فعلا اجي المغرب كتير. كيفاش تبقاي الشعب المغربي؟ الشعب المغرب انا حاسه احنا مصريين زي بعض، اخوات طيبين جدعين، معلم. شكرا. Bonjour monsieur. Bonjour. Vous pouvez me parler de ça de nouveau s'il vous plaît? Alors, je suis Ali Mouchkoroun, directeur à la société Direct Print Flexoprint. On est une imprimerie 100% marocaine. C'est notre première participation au Pack Expo. On est très content d'être ici, de pouvoir exposer notre savoir-faire et notre métier, surtout au Maroc, chez nous, à Casablanca. Nous, on est une imprimerie, on fait du packaging, donc papier, carton, et aussi du flexible, plastique, la flexographie, pour laquelle on va utiliser différentes techniques d'embellissement, que ce soit pour le papier ou pour le plastique. Et on est venu exposer un peu notre savoir-faire et la beauté de notre métier marocain. Ça fait combien de temps que vous êtes dedans? Alors ça a commencé, vers ce domaine, ça a commencé il y a plus de 30 ans. Et ensuite on s'est plus dirigé vers l'imprimerie. Donc on était dans un métier un peu annexe à ça. Et l'imprimerie à peu près environ 30 ans. Dans l'offset, numérique, sérigraphie et aussi la flexographie. Vous êtes ça au Maroc ou de partout? Alors la majorité de nos clients sont marocains, c'est pour le territoire, mais on a aussi des clients à l'étranger pour différents produits, que ce soit l'étiquette adhésive, que ce soit du packaging, que ce soit du film souple, tout ce qui sera emballage. C'est la première fois ici? Oui, c'est la première fois au Pack Expo. On est très content d'être là et on espère que ça se donnera de belles opportunités. Okay, merci beaucoup. Marhaba. Good morning, my name is Matteo Morandi. I work for Amaplast. It is an Italian association that represents the manufacturer of machine for plastics and rubber. We represent 171 companies that work with plastics and rubber. Today we are here with our collective with 3 Italian companies that are Uniloi, FB Balzanelli and Friul Filiere. But there are also many other Italian companies here because the Moroccan market is very important for Italy and it is growing a lot in these years, so we are confident that this could be a very good event for us. And it's my first time here at Plastexpo, and I hope that it could be a very good event for our companies. Thank you so much. How do you find Morocco, like the city and the world? Casablanca is a beautiful city. I've took a little time on Saturday to see around, and it's beautiful because it is both a great city with a lot of companies, but beautiful monuments and beautiful landscape. Thank you. Thank you so much.
Bonjour, David Azoghi, directeur général de Top Négoce, président de Vega Holding et aussi de l'Association marocaine des distributeurs de matières premières. Je suis fier aujourd'hui de venir avec notre robot qui donne à ce salon de Plastexpo une touche futuriste avec justement une vision du changement pour les générations à venir, à savoir que l'IA et la robotique va prendre une place prépondérante. Et bien sûr, ce robot a des composants en plastique et fera certainement partie des acteurs futurs sur lesquels nous allons essayer d'apporter aussi notre contribution. Nous espérons aussi en faire un agent au niveau de notre management en IA, qui sera en mesure de répondre à pas mal de processus et de demandes. Et voilà, donc Top Négoce est fier aujourd'hui de vous accueillir avec Aya, un robot donc doté d'une intelligence artificielle. En vous remerciant et en vous souhaitant à tous un très bon salon.